Masa Khalifah Harun Ar-Rasyid, sidroe aneuk muda mak setiap datangnya Rabiul Awal, lé pemuda nyan cukup geumbira isambot Rabiul Awal. Dikna tingkat geumbira geupeugah, aneuk muda nyan seulama trok Rabiul Awal dalam keuhidupannya, sabe-sabe diservis terus. Nyoe basa tanyoe uroe nyoe imanoe, irah bajée nyang kuto, ôk nyang panyang ikoh, janggot ipeurapi, kumis juga ipeulagak, mungkin meunyoe na bulée geutik nyan pih le. Karena leuet bulée geutik sebahagian daripada nadhafah, peugleh droe. Nyang ék theun leuet-leuet, nyang han ék theun leuet kok. Hingga aneuk muda nyoe serba servis watée trok Rabiul Awal. Juga lé aneuk muda nyoe adalah peugah khanduri, undang ureuëng pajoh khanduri, juga diundang ureuëng untuk membaca zikir maulid. Lagée nyoe kheueh buet aneuk muda nyoe mak meutuwah, teungku meutuwah, setiap datang Rabiul Awal dalam kehidupan aneuk muda nyoe. Hingga saboh masa trok janji Allah, woe pemuda nyoe menghadap Allah. Manakala meuninggai pemuda nyoe woe menghadap Allah, bak watée nyan mak teungku meutuwah, terdengar suara hatif teubiet su dari pihak langit, "Ya ahlul Basarah, wahai penduduk nanggroe Basarah, jak lé gata, saksikan lé gata sidroe jeunazah daripada waliullah, fa innahu aziz indi, dia sangat mulia di sisiku." Lagée nyoe su langét watée meuninggai aneuk muda nyoe. Hingga ureuëng nanggroe Basarah beudôh beurangkat jak bak rumoh pemuda nyan, teumanoe peugafan seumayang hingga teumiyueb. Seuteulah teumiyueb malam peurtama, ureuëng nanggroe Basarah nyan geumeulumpoe. Geukalon aneuk muda nyan beurada bak teumpat indah lam syeuruga. Geutanyong lé ureuëng nyang meulumpoe nyan, "Wahai pemuda, bima nilta hadhil fadilah? Ngon seubab peue gata tarumpok keumuliaan lagée rupa?" Pemuda nyan jijaweueb, "Bita'dhimi maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam." Lôn rumpok keumuliaan lagée rupa adalah deungon seubab lôn peurayeuk, deungon seubab lôn peumulia uroe lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan keuleubehan nyang neujok lé Allah keu pemuda nanggroe Basarah nyan, beuneujok pula keuleubehan nyan oleh Allah keu geutanyoe nyang hadir nibak malam nyang mulia raya nyoe. Amin.